Республика отмечает 20-летие со дня принятия Основного закона, который определил правовой статус региона, стал основой для духовного и экономического возрождения чеченского общества. Это судьбоносное событие стало возможным благодаря твёрдой воле первого президента Чеченской Республики, Героя России Ахмата-Хаджи Кадырова, Дала гӀазот къобалдойла цун, жизнь которого была посвящена служению своему народу. Его дело достойно продолжил глава Чеченской Республики, Герой России Рамзан Ахматович Кадыров, благодаря которому республика занимает ведущее место в рейтинге наиболее развитых субъектов Российской Федерации, является самым безопасным и процветающим регионом страны. Каждый из нас должен осознавать личную ответственность за будущее подрастающего поколения и строго следовать грамотной и последовательной политике нашего национального лидера. Убеждён, что только так мы можем способствовать дальнейшему процветанию нашей Родины. Желаю всем здоровья, благополучия, счастья и выдающихся успехов на этом пути. Де дика хуьлда массеран. Вай вовшахкхетар Дала ша реза хуьлда беркате дойла. 23-чу мартехь 20 шо кхочу референдум, Дала гӀазот къобалдойла, Ахьмад-Хьаьжас халчу хенахь яйтина Конституци тӀеэцна. ТӀаккха тахана хӀокху деношкахь хазачу хӀусамашкахь ду вай, хазачу школашкахь, хазачу урамашкахула, некъашкахула дӀасаьлла лела вай, маьрша дехаш ду вай, вовшийн тӀе а даха, хьошалгӀа даха, нохчи ву алара дозалла а долуш, нохчийн къам тахана Ахьмад-Хьаьжин некъахь хьавогӀуш волу вай мехкда Рамзан-Хьаьжа бахьана долуш, дерриге нохчийн къам дуьненна а девзина, турпалхой къам ду, цӀена къам ду, гӀиллакхе къам ду, яхь йолуш къам ду, дерриг дуьнено къобал а дина. ДӀаяханчу заманашкахь, историн агӀонашкахь нохчийн къомаций, нохчийн махкаций лелийна хилла йолу цхьацца Ӏедалш харцонаш тӀехь, и харцонаш хилар тӀе а лаьцна, вайна тахка гӀиртина йолу харц цӀенаш дӀа а яьхна, вай хилла йолу, вайна йогӀуш хилла йолу массо а медал, награда нохчийн къомана хьаерзийна тахана беркате болх бу хьабохуш берг. Къаьсттина вай тахана волуш волу мехкдас Рамзан-Хьаьжас ша цуьнан кӀант хилла ца Ӏаш, ша цуьнан массо а агӀоро вайнача хилла, накъост хилла, кхиболчу уллехь хиллачарна, халкъана, махкана хуучул даим денахь-буьйсанна ша цуьнан уллехь хилла дела, цо дуьйцуш дерг цуьнан ойла шена евзаш хилла дела, цо тахана вайна хьадуьйцу, ла а доьгӀу вай эцу тӀехь совцахь, бакъдолуш цхьа шего йоцуш, кхане маьрша, хаза хир ю вай Дала мукъалахь тахана вайн волуш волу мехкда Рамзан-Хьаьжа. Вайна дукха а вахавойла, Дала массо а вочу хӀуманах и Ӏалаш а войла, Дала тӀаьхье беркате йойла.